channel Dipta. Kali ini kita akan bermain Hyper Evolution. Kita sudah di dalam gamenya guys. Kita langsung mulai ya. Kita sudah menjadi manusia ya, zaman purba. Ini nanti jadi manusia beneran. Habis jadi manusia lagi guys. Ini dombanya cepet banget larinya guys. Ada domba lagi guys. Kita harus mendapatkan daging domba 5. Tadi ada satu domba tapi hilang. Oh, itu dia guys. Mana? Oh, ini dia guys. Dia tidak kena. Nah, kena guys. Satu lagi guys. Oke, ini yang satu. Kita sudah dapat. Waktunya naik level guys. Kita disuruh membakar daging domba guys. Gak berada serir gala. Oke guys, ini disuruh bakar kakinya. Ini udah dapetannya guys. Aku udah lihat tuh api unggunnya, maksudnya ya guys. Terus menjadi manusia pemburu hewan. Ini masih manusia monyet. Setengah lagi jadi manusia guys. Ada babi hutan nih guys. Diapain? Ini berdua asik nih guys, berdua. Kejar guys. Kakinya banyak guys. Ada 2. Mampus babi hutan. Ada babi hutan lagi guys. Kena dia guys. Kena bokongnya. Hahaha. Kena lagi guys. Kena bokongnya terus guys. Haha. Terus naik level lagi. Semakin banyak guys. Ini jadi 3. Tapi asik guys. Santai guys. Mana nih hewannya guys? Di depan guys. Maju aja guys. Ini kayaknya jauh. Babi hutannya. Oh, sudah tidak jauh. Kena guys. Kita kejar guys. Kena kaki, kena bokong. Kena lagi guys. Saatnya naik level lagi guys. Jadi 4 orang yang bawa tombak. Jadi 3 orang lagi dong. Ini sulit nih. Aduh, mati kan?
di sini dulu video aku.